Кин эшъяськыны лыктӥз? Ӵош ужаны, трос выльзэ тодыны. Тани соос бадӟым ужъёсты вормыны дась нылпиос но соослэн дышетӥсьёссы. Кузебай Герд гимназиын нимысьтыз удмурт пиналъёс понна мерлыко ӵектосъёсъя офис ужаны кутскиз. Чакланъёсъя, та дышетсконни быдэс элькунысь нылпиосты огъясь проектъёссэс йылаз-пумаз вуттыны юрттӥсь интылы пӧрмыны кулэ. Милям потэ вал татчы огазеяны мерлыко огазеяськонъёсты но, государственной органъёсты но, ужбергатӥсьёсты но. То есть вот школьникъёслы валаны, что соос огназы ӧвӧл, что школа пушкын гинэ улон ӧвӧл, а вань ещё мукет быдэс удмурт дунне, мар-а шуод. Нырысетӥ пумиськоназы со «Шудкар» нимам шудон улсын ортчиз, озьы ик пӧрмиз. Пиналъёслэн наставникъёссы луизы пӧртэм проектъёс бордын ужам муртъёс, нош экспертъёс — быдэс элькунын тодмо адямиос. Асьмелэн туж дырмы ӧжыт. Асьмелэн дырмы воксё ӧвӧл. Возьманы, ку ми вырӟом ай, ку ми изьыса султом ай, ку малпаськом кема-кема, собере кутском ай ужаны но маке но лэсьтыны. Пичи лыдъем калыкъёслы нырысь ик кулэ проектной деятельность борды кутскыны. Со асьмелэн сомында дырмы ӧвӧл. Туж кема малпаськыса, туж каллен дыртыса, кытчы ке но мыныны. Асьмелэн сомында дыр, тӥни та дунне асьмелы сомында дыр уг сёты. Проектный способ мышления и деятельности, со самой али тунсыко и самой эффективный, мон озьы шуысал. Нырысетӥез пумиськон пиналъёслы но, дышетӥсьёслы но, мар со проект, кызьы малпанэз ӵектосозь вуттоно, кызьы сое шонер гожтоно, кыӵе амалъёсты кутоно проектэз улонэ пыӵатыны юанъёслы валэктон сётӥз. 14 ёросъёсысь вуэм пиналъёс куать командаосы люкиськыса ужазы. Осконъёссы нылпиослэн но, дышетӥсьёслэн но бадӟымесь. Удмурт пиналъёс ведь удмурт кылын проектъёс трос ик уг лэсьтыло, может быть. Милям озьы но трос, может, уг лэсьто, но татын соос адӟозы, и мылкыдзы ӝутскоз дыр выль проектъёс лэсьтыны, азьлань улоназы но со кулэ луоз. Нош быдэс нунал ужамзы тунсыко проект малпанъёсын йылпумъяськиз. Ваньмыз ик куать командаос ӵектонъёссэс веразы. Одӥгъёсыз сям-йылолъёсын дырпус кылдытон мылкыдзэс шараязы, мукетъёсыз егитъёслэсь туала театрзэс усьтыны ӵектӥзы. Куинетӥосыз вотэсын блогер ужъёсты йылтон сярысь пусйизы. Табере та малпанъёс нырысь ик проектъёс дорозь будыны кулэ, бӧрысь улонэ пыӵаны. Лена Слесарева, Андрей Бусыгин, «Иворъёс». Идея какая-то, да?